Eson abangke non-tribal pen ilitum chepahelo nangji, keche kebe aso pen chepahelo nangji. Ilitum alangtum avote nangne, itum tribal avote si nangji pusi alangli kedamtang arni nangthanlo. Nangthansi ahoklo bon pusi nelitum ta mathadunlo. Kejut apor ke lapu kalidet, alangli abangke hala Lurinjyoti Gogoi, Akhil Gogoi akehai atum vang amat alangliphan padok ponlotlo, alangli Indian Alliance along damlo. Hadak abangke a-Bongali, a-Bihari, akeche aso pen nangparty thu toilo. Kejut abang nelitum aphan pilo nangkepu. Non amat ke ilitum keche kebe avote ta pangrum ponrup ana pu apak si nelitum aphan nangthan ronglo. Lasi lapuson parlinlin parlolo nangkeja along abangke nelitum dodun thekthe. Lasi lapuson parlinlin parlolo nangkeja ajoine si nelitum abangke APHLC lale kehaiji ta kali, lapen akam kechunji ta kali pu nelitum mathasi nelitum APHLC che-o pen nelitum BJP non ruling government along nelitum ruling party along nelitum chingbedunlo. Lapen dolang alangli lapuson meeting vanglo pote hadak ke Angtong Ingti Kathar aphoto tari, haladak ke amo Angtong Ingti Kathar a-group aphan meeting hangri, lapuson loksi kedamtang ta nelitum aphan nangpinkhatlo. Boha seta chakri, lasonsi nelitum aphan nangpinkhatlo. Lapen Longvok kedam atum aphan boha chakri, pensi nelitum aphan phone seta nang-call-lo, nangthanlo. Lasonlo lapen Longvok kedam atum ke, latum ke BJP along pensi poisa kevan tangho, RSS lo tangho, Bongo Sena lo tangho, lasonsi alangli irdunlo. Lasi lapuson abangke parlinlin parlolo along abangke nelitum dodun thekthe pusi nelitum APHLC pen che-osi BJP along dun nangkoklo. Lahelo. Lapen alangli ke ajat along ta alangli ke anuvet chepethekdet. Anuvet chepethekdet alangli ke asitin asong along aphanta charvo-anglo. Hamphang asong ko-an ma kedo, KSA pen chenglok, organization ko-an ma kedo alangli ke charvodun-anglo. Kipusi tribal unity, tribal chingri nangji, itum khei so-an chingri nangji pu. Ante chingri nangji te kopi apotsi alangli, kopisi a-organization asong pen alangli charvo laplo. Lapen ke pi apotsi song si party si a-leader angbong ta alangli kacharvo akam alangli klem laplo, nangjalin laplo. Lasi lapuson kejathap kejaphru asongja along abangke, parlinlin parlolo abangke, along asongja keja party along abangke nelitum dodun thekthe pusi nelitum sitame matha pame pensi nelitum non APHLC along keklem active active atum nelitum APHLC pen che-osi nelitum BJP dunlo. Lasi dukpik la non alangtum akehai Longkiram Teron dak Chinthong APHLC ameiphu sitame nephan pulo, inut ta pon un-e pu. Pon un ma pon un-e ma ke non MP rally bipo, so joining program bipo, haladaksi alang nangthek un longpo. Lasi dak Chinthong along abangke neli choningrilo, through media pen neli choningrilo, APHLC along kedo arat an sitame ilitum kamanghudun nangji akam avelo, APHLC ke kehaiji a-party ta kali, lapen ke-un amatsi un-e. Ladak athe ilitum dak lakh 12 a-population angbongsi ilitum ladak Karbi anta pachingri longle kachobhong ponlok pulote kopusi ilitum kehaipo. 20,020 anat longlok, second division kelonglok le election along kechokji kali. Lasi lason along abangke ilitum dodundedet nangji, neli choningrilo. Dak Chinthong along lapen Karbi Anglong adang APHLC atum sitame akehai J I Kathar asangho keja a-party APHLC along abangke che-odun lapsi non ilitum ruling along non akehai ilitum kachinghon ne CM Tuliram Ronghang ke, keklem kedam keme lapen ke longri longpat kapachingthur a-side along ilitum cherap chetodunsi akeme pusi neli puji. Lapen ilitum chinilo, alangli keja akam chunche puke ilitum non kedamtang ilitum theklong-etlo. Athema alangli case kipi sonni sonthomlo. Alangli non tribal ke election thurlongle pu alangli case pilo. Pawan Kumar Rai lahei Ajit Kumar Dey alanglitum aphan case, alangtum aputhak case pilo. Sita a-case hailo ma, pini ningkan nerkep sirkep par-etlo laso case. Non ingsamri. Lason athak si alangli council a-voter list along pen keche kebe amen than-et nangji pu alangli Guwahati High Court case pilo. Ta halaso case ta pini dak council aso draft det pen pini ha Governor arideng dolo, Governor arideng dokok aphi Governor approval pipe pu. Ta pipedet te netum case pi pu alanglitum pihai lema, pini pipe. A case pu ansi damjulo. Lapen re-election, re-election ta dopo, dopo pu chiklo 6 angbong dopo pu non chiklo 6 ali ningkan 2 non par-etlo. Dolo ma lasi isi nat a case kepi ta alangli chopichun thekthe. Lasi pipo pangsamri, pipo pangsamri. Lapuson lasi ilitum abangke Karbi Anglong along kekroi APHLC aphan kekroi arat anke ilitum manghudun nangnelo. Non ruling gov along ilitum chingbedun pen BJP, Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam keme pen Team Karbi Anglong keklem kedam keme kapachingthur asai along cherapdun rong sa keme pusi neli kadokave Karbi Anglong APHLC arat aphan ta neli chiningri. Ning chethe si BJP along ke join lo labang. Neli ning chethe ke lahelo. Ilitum non kedamtang sitame kachingthur avarsai, non Chinthong avar pusita kedamtang arni abangke non ilitum tovar ave, lahai school ave, non ke school sitame dak Habai Ingti along sitame central school nangkimlo, lapen tovar sitame non Chinthong akroiput ali ke non chelambomlo, lahai ilitum aphan ta nangraplo, lapen batai isi ke monit atum menmen klemdet un-e seta alangli klemchet klemchet pen non kachingthur avarsai alangli klembomlo. Laso ining kangsam pensi dunlo lapen dolang. Ilitum dak Sixth Schedule along ketok do. Ketok do adim abang hala helo. Alangtum pulo non-tribal atum election thurlongle lapen vote joklongle pusi alangtum pulo. APHLC akehai J I Kathar asangho pen alangli prosarlo. Sitame Sixth Schedule along ketok do je permanent resident akeche aso an ke election thurlong vote joklong pu hala dak dolo. Anke alongsi voter list along amen dotanglo pulote permanent resident lason cheplangdet. Lasi alangtum aphan kethanji aphan ke ilitum menmen than thupji pu ke akesung do. Apotsi non akehai, ilitum kachinghon nei akehai CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kamatha abangke isi ning kedok abangke lahelo. Alangli non chu kedamtang song throk aphan accord kachetok japonsi haladak seat 34 tribal aphan ST aphan reservation alangli bilo. Bidetlo. Lason athak si hala seat 10 abangke dak tribal ta thurong non-tribal aphan pidet pusi alang kapachethang, APHLC to pachethang. Sitame hadak abangke tribal non-tribal ta thurjamlong pusi kipu. Lasi mo second step abangke itum chesong pen klem pen pulote second step abangke hala seat 10 along sitame seat pho abangke ST aphan reservation lote seat pho si hala tribal pen non-tribal thurjamlo. Lasonsi alangli sitame alasonsi mathaponji pusi neli matha. Athe nelitum theklonglo Tripura along ta Tripura Autonomous Council pen isi High Court along case pilo. Je non-tribal atum vote joklongle lapen election thurlongle pu a-case pilo. Sitame hadak abangke bang High Court atum a-case amatsi reject, hadak reject detlo. Reject detlo, hadak ke pu pilo. Non-tribal atum election thurlongle pu ke kekhang amatsi ave pusi haladak High Court pen pangdak. Lasi voter list along amen kedo lapen permanent resident an ke haladak election Autonomous District Council along election thurlong lapen vote joklong pusi Tripura High Court pen ke laso alam pangdaklo. Lasi non abangke Tripura along ta ya lasonsi mathalo, itum menmen kethan proof ke un-edetlo apot ilitum lason chesongsi, itum aphong aphong chesongsi, chesong pen klemsi, khei apharman, longri apharman chesongsi, itum bang tribal aphan reservation klemchet, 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 klemchetsi, itum last abangke tribal det chepethurlong nangpo pu halason abidi si non Tripura along abangke non klemlo. Lasi halason dak thaksi non ilitum a-CM sitame lasonsi non ephrang abangke mathaponpo. Ilitum kadokave arat chetudunbom pen alangliphan rapdunbom lote lasonsi alangli mathapo pusi neli lason ning chethe pensi neli abangke la BJP along chepa-okdunlo. Nangli APHLC aphansi ning dokde ma, ma J I Kathar aphansi ning dokdelo? Lapen nang bilang. Kecheng ako nangli Sixth Schedule si pangtang nang nangli pulo, non abangke nangli so Sixth Schedule aphan nangli klempon pilo ke? Alam abangke lapulo, kedamtang abangke Sixth Schedule ko-an tong arlo ketok ne ketok te ne, hala abangke neli ta porhe pamemelo, bang nangthanlo kroilo, non sitame non abangke neli ta porhe pamelo, athema haladak tribal lapen non-tribal kethurji a-provision ta hadak do. Lasi Sixth Schedule pangtang nangne, ot nangne pu abang kali. Sixth Schedule pen pangtang nangji, sitame as a provision, a provision ateng pen damsi ilitum halabang keklem nangpo. Labang.